Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Mwancho murigereria karibu sana erinde tunyare kurigereria rero asinjire ingirano kigima naki abasubati osiri bakari abasubati ase oborai anene muno korase orugongo rwa Gusii na abaria bari ime ya siasa gose ningi batemire gukora narari batarakora nande bintu kibonete kurigereriwa erinde kwane kinga ekero nonya basubati abaiga basoire ase chabisi au banyare gwikirania amagenderero ariaga neiri korengana neri chiko nabo igo konya ko segetana gose koena na esegeto gochase abasubati bande banyare gwesonania ase ebirogo byoborai unabono kurwa ase orugongo orwa Gusii mugenito gwerituko ria rero nache kunyara gotokonya irinde tunyare kumurikira ayo asinchira ere engekerano ase obo enjira ya bene kigima na kibwakire wakiribia mheshimiwa karibu sana ase studio yetu irinde ritkoria rero tunyare gusanga ya mange erieta kirokeno maitenga naroche erieta ndoche rimachite kubwekana tima yanga oboiri mburatoka na kiyokuruko na boyonga yokuru nkiyokora ya bia mana singing choyo ko ngali bageli nyare ko gocha at least whatever abera tata se studio inje samageta bankuru ko ane dinyakirali ubaigwa osando ndirororo osando nelio mugakone oboiri na ora borora kinto manya batirende tunashukuru yeah na ende gonkuru wa Kemera ward asakuru kunyambruga Nyamira county yeah ningyo kora umheshimiwa Anet isingichereteri umheshimiwa ndipo ateri bari nene sana ante bono igani gonda ya mangana ya business although professionally I'm a human resource person but na decided tekero na chagita mangana siasa so majorly gonda mangana siasa asibono iga ko mwaka 2017 paka bono iga nkuriye kero kya bangina Nyamira county ase county ya Nyamira Anet Obaigwa ndotenga for the first time na sangire no mogeni ase studio elieta ali cheranete lakini ekera authority twensinga antu na abantu abamo no kurwe county ya Nyamira abande twaro county ya Kisii kuri nekero tukurigiria ebiroge biga abya abasubati kosekero kurigiria ase orugongo orwa Gusii naki abasubati osiri bakari abasubati nditeri eri asuburai wase mnankurigiria nkoranga Gusii kidogo asama ngana bangina ntura kolega asengia ekiagera igabaraba kemono abantu abangina bali se birogo igo aida igabare kirogo kyobongina lakini birogo ebinde obo MCA obo senator obo MP obo governor ntura ikirania ekiagera okoranga Gusii ntubwate perception gete ngabangina mbakunyara ko gambere birogo gete ikikegera nga birogo nturatora bisaine nande mbira kanone nusu no ntoko bana namba biri batatu bale ese birogo yeah nande nga ekiga kyo bo women rep nga nasenga job kebe kirase katiba nesenga chukere se katiba na kiye ko garanga umungino toka onyo nyode kirogo ekyo ningi kiagerete gose ningi kiagerete ogendete komerera ekirogo ekiga kyo bo women representative gose bo wakilishi bo abasubati ase county ya Nyamira egento kagerete ngerete kurwanire kirogo eke nesenga ncho nkuri nango chukuri nkoranga abangina bali Nyamira galia mbaraikiraniwa mbarakorera umunekane iribuya igo ikiagra bado kolera nkoro abangina ali se barenge unabona utosebe for example unyina mangana yogo chiroche bado no bali bago chiroche ali kera letuko ikiagra
kende nkeo kia barose buna bono tutebe chipo hole igegere chiba konye konyora machi asari yange baranyora abangine bi amangano yoko be empowered amangane bi asara nini bado biraikirana ne bangambaro bakera kimi enambe nene teraikiraniwa asamangane bi asara egere bagenderere as you know nga baise abangina nabo bagwenete ko empowered mono ekiara ise economy ya Kenya abangine babuhate ese mwenene ese nyino bakomyoka se biashara analia lakini asenyamira bangina baito mbara ikiraniwa asamangana ye biashara orenga kweli economy ya imukire igoro se ncha bangina balimbo bwate chinguru as economically yeah. Amarurago ekero kurigera amabaga nayo nari kusebiro gebi okonyoranga competition nigere igoro muno njira kiroche urateme go tema ose njira kiranyare go tema kwebereria abantu abanyamira banyare kurigereria kirugikiga enjiriri ukirigereti ase okobabereria maybe is to create awareness because the culture itself yagerire abangina batayiko genda sebiro binde tokumyokere ko wegekemo yongo wanga mungine kirale so bugambi niga kokorega siendonge kabisa lakini asenye njata kwa tiribaga nibaga gweteranga the community believes inga umungina igabwena ntabera baby nyomba tabwene tia achake ko nanga mangano bugambi gali ko gambira abantaro erega takira bere nyumba arageria abantu nyumba anyora abana alindo mugake isamangana yega nalia egeranga bono abantu abange megosoka singencho ye kuliye kirogeke so for me gento nda sabenke linga yani ntutwensi toligere linga ngakitoko ko nyumongina asoka singencho kuliyo bugambi egere nere akonya abangina bainde wenzake to abange aso abantu bakoligia kirogeke gokonya abantu banda abange amini gokonya abangina banda abange batanyare wikeri mnantu turaikesu mnaji abakambi omwishimiwa nandi tukuri ebirugo bunabono obo jumbe ebirugo byo obo MCA naro onyokuganete gokonya abangina nabo ko banyora bwetera se ebirugo ninki kiagerete tiwachora kirugo kino tatika ikiga kyo women rep Akia garata na chora na singing chunga na had the passion for me. I had the passion ya kwamba abangina bali nyamira ali I saw the pain the agony they are going through mechana ni mengo poverty gere elevenene it's below the line actually imeenda chini sana abantu bara obotakobobe so I thought maybe if I came in and then konya bangina kobeka into projects here and there be konyere isa mangana yabo yichinyomba na mangana maybe a development in whichever way they want and maybe ngoja change to alenge environment yebe mnerawe so that's why I decided inta tengenda bolincha kresa bangina abangina kiana bobwate amangana yoko kore biashara na gukora development chinyinge so that's why actually passion ina wati yabangina ero pakalero na kingo kolanyo libagerie kerengende kwatumikira yeah watebirenga abantu babwate chi perception chingoro ocha ase abasubati ukagenetenga wikira boniga abana bunabona abana banyaroka batemire koegwa obosemia na inde bali bairwa amabaga batemire gukora emirimo na ningikira akuru herinde konekenga ebiruge bigane nemo nebyo burayi asenseme ya siasa byanyare konyora amabaga mangi ocha ase abasubati itangani nateranga the hindrances kiroro chinyinge singinja basubati gutinna sebirugo for example economically abangina okonyanga mbugwati bese kyobotse okakego kyobosoka siasa wikonyanga nubwati bese okuminyokera from point A to point B ekyabera wikobeke gali amafuta ominyoka okoreke wikere maybe like now ekorokumyoke county engima wikogende maybe Chabera ogende Gesima ogende wapi so you need money kwanya yongo mungina tawati the money ala chaki minyokere nginga mnei number 2 kwa konyoranga omungina maybe oyonyomire mugaka oleta gutaka goreki asoka gende siasa kwanyoranga bone gente kyo kiamo hindire ta kunyaka ogenda siasa ye ekyanyu mugaka okane kunyomba na kyo cyo gukora and you know very well
abagaka esegusi na bwako make decisions tinyinge ekiara chibese na bwako teki babwate for example mongina ole mugondo ogotore chae na bagotora kere wiki mwari bumutinye wika umuntu ugikonyo chibese no mugaka so mugaka ne rwati chibese iki so mongina wacha gotenera kugenda chisiasa na bego sinyanga na kiakoraki na kiako chigumnyoka ketwati bese no musacho okoreki okanire lakini rero mweshimiwa abasubati abange banyarire abasubati mbabwate emirimo mbabwate ebitoki nari kurigireria se point y'abantu abange gutaka gosoa siasa mbara bali babwate ebitoki na bakogenda lakini bone twa kurigireria se abantu bali abange bona batayitikira umuntu atagende siasa bonyo the hindrance the impediment ekoba igotoka aga igamono n'ikibese cyonya kikubura abangina aya number 2 kwa tonyero magaka ngokana bali ngambaswa so what I wanted to answer ni kwamba ukaburinga kitora akore abantu abakoreki banyo bayisoye siasa abange lakini ayo kwelesa nga impediment ye china kituba akore mna like now to kore equity I mean to kore awareness on equality gender equality so that take abantu ba very aware about this kera mugusiga mai to munginere gabwenda bere mai gali but when we create this awareness ko umuntu amenya kweri umungina nabago tinakore gasi no muno wensi arakore nabo abange bagochese siasa to kwanira bagaka bamenye umuntu hakwenda siasa tali mangana nda guchokororo igago chokore binte byamana byo konya abande batige mangana yo gotero umuntu utabwendi agenda ali sege jakwenda lukire ko gusareka igokonya abandi bange bakoregi basoire kyakero mwako ya musupportiri it means ngono nekibese na bakoreta akoreki agende nyitabwa tukibese so again you have said inga abantu abange banyorire kibese but the culture itself again akero umuntu agasoka muna siasa akogenda already abantu munabona mugusi already ochaga muswati usarekire taona gutugambira umuswati usarekire muswati oyo ginki agaracha kaiga igabona ngaye gutige nyomba you can see the culture the way we are used to things bono umuntu jode ngaye gutige nyomba no kwate chibeso tatogande siasa lakini the culture itself yago kaninga wakwandalia nguchibale gukore kwene stigma pia neroro abantu batebanga kwarongo chigotengunde kiara bonje nabire mungawe se society wati gatokore siasa but here in the evidence bisa kuruororo abangina bange nabo bwene tebayipe encouraged bagende siasa agere bakorera abantu babo ekasi aiga asi abasubati konyore biroge biga ebineno ake gusama bagayiga buna bono kira babire abana siasa aye nkubu itabore singo sigetore ngane yenga nigo babuti baba beneno se baba beroli tingo ye support yekiagera abangina twaro examples buna bona tutebe anyway guru from Kirinyaga umuntu uri okorera abantu. You remember how Uduma centers. She's the one who initiated the whole thing. No jegas mnagendete Kenya. In fact, yetoko ogete kiaro kwenda kwa jogasi abere rahisi. Bado umuntu uri todanga ugachita gaendalia chikwera. She went and she worked. She's working in Kirinyaga as a governor. So tingo supported that. Ngangu chibale bale kuchingo chibale bakole bintu binde bingao. Again, you can get the perception that we have. Buno mugusi for example, that ukwane abandi skaria, but buno mugusi for example. Ne linga ki umuntu gakwa roche usarika utangabana nabangina abakaka bada ali abangiga anyoro usarekire. Which is not true. Akira abantu ikabakole gasi abagaka nabangina even other organizations abagaka nabangina ngokora bali gasi. So mundu to ucha kogana nyegwate character yaingia kwa chile siasa uchiwo chaka uchenjinga wono na chile siasa. Yeah. Mbia muno sana na inde bono tukurigereria umubaro buno kwa kebekire nga ase umugusi umuchando noro ake kubwatekana nechi county chinde kero kuriya nonye ebisa kubinde abasubati bairwe ebirogo burabona ebyo governor ambabwate ababunge barabasubati abange sana lakini egusi kwa nyaranga kero kurigera kote mukuriwe nonye mubunge omusubati ekobako ukurigereria aba MCA ebiroge ebi mbiyo bono nande tukurigereria iskari abantu abake gusabusubati abake mbare bagenderete sana gutwara amaroro yogocha kura injira kiroche baranyare ko muswa
ekero konyoranga bado abantu omugusitara itabango musubati na rai ababake njira kibakonyora moyo. Well, no, that's why I was saying we need to create awareness on gender equality. Awareness. Asense moyo burai. Yes, sense moyo burai. Look at this. Ekero abantu bagasoma bali skuru, both female and male, eba ikaranse kirasi ekemo. Amatemu ago chabaka the same. You know? Well, Ntego te wancho umungi no wana ta kunyara ete utieto mama temwae yato umungi wakoye ama temwae, but they compete the same way na endeba eta usomo swati eta usomo mumrulio eta. So that's why we want to tell especially umugusinga abantu ababonsi they are capable of doing what the other can do, although mbire bikabita akora lakini rende ese mangana obugambi no yo ebintu twaro kurusiko wega nasabangina babati really wanga matega Mrs. Wanga Matega Mugavana. She has done wonders. Nayo no mongina. Wana into the kuligere no ane gali sikotoro na kibali bale gali ntogo cyane oyo nanyare. Look at this now. Omongina cheruso imukire nata iteko koli yobo gabana. Erenko muamore. Bana kingo teko tanga omongina oyo nere na babu neta compete na bali kwanya umuntu no teba kinga nanyare boli kene kiabasacha. Etina kitu taita watu bakukiba created ba awareness na ki to equal opportunities as abantu bonse. Kwa ma konyoranga ekereto vendele campaign. For example, you know when people are in again to weka wera bangina bangi otabu atigasi. Kwa ma konyoranga umuntu yo montoro nga umuntu ngo ga chikombo abona. Bahamanya komokora is gender based violence my dear. Bahamanya kumulbangira aido chuitwa osocho koreba that's something like that umuntu of course ya kweringa correct. Okubolyo burai. So nakina discrimination. So nakiki dokuna onyandiriye abantu bonse bayigwana nanga umongina nabakora umugaka nabakora twaru equal opportunities equal opportunities abaka banjira bagina bagende bonyo kaiwete ngananya ikosoka bakole egere tonyore amabaga amange sekwere osakoli bono Nyamira county na Kisii for example MCA mungina tayo Tadia, no, you know your man say like Nyamira County. No, your man say MCA unless Kari nominated. Wakoli Kisii County, akindo chiko Kisii County warawa atemire mbabu atoyo omu. Nasa ababunge. Ababunge on the tayo. Nyamira the same thing. Mugusi mo kwenta. Wo chikuimuka ngankoboli wo so utango mokokolo chikuli wo MP. Yo the na inkyo akenenke maybe kwara mo se wakora ki egara to akoraki. Tote no boliye kero mneki lakini ene nalo sabanga abantu baba yawe yakwambege ekero nabondo gwensi akoira na enda bagakora buya. Given an example of many other counties abangina batekria up chia kore gasike umuntu akokeretenga igasi yakore kare gari yona intugusi tiatu ale perception yenga aki umongina uso mwana moke na babu enta koreki aigwe gasi onye akorekana na gwate ability yoko ngosa abande. Bono gutikana nekiro kigabuna ekyobo women rep as the county ya Kisii na ere ya Nyamira. Ukurigereria abasubati bari bachorire no nyebuna bono tubate nominated senators bara abasubati kurwase county ya Kisii. Kiro kurigereria miremo ki ose kesa baswase chiavisi. Etofauti ya berege kororekana. Tingo tebanga tararekana pi lakini elia rekani nenke. For example, seito mungina Jerusha utemye kugulira abantu chitangi mbali kidogo chisukuru kidogo ekinege ndo tate nga kenenke yopi at least yokore that bit. Na bintu binde na ema ya airo yo ndalia igonera okore in that bit. But rene gasi nyinge na betigalete tera koleke kyagere abangina ko bempagwa de biashara amangana chipoho lechi abangina banyora machi amasiko kya kwisi ngusi yokangora watu aweteka machi ko roche. So many other parts in this country bono banyora machi chipoho bakonyora machange bakoli kwende banyo. So what I can say is that the performance is minimal.
Yes, I can't rule out they have not performed, they have performed, but it is minimal. Yes. Apo si minimal umaitene bwanete go change kwa nande kuitira ogochora basubati abange ndubwate buna bono ekiganja ekyomuwakilishi bwa basubati kya Angavu nonyare kwerera omwanchi omurigereri kero kende metengo chire yarare tobututu kanu ngati bese ichiga abantu bachi bwekani usikwanya rumonto tari ko understand gati yechibese ichiga na chire cha ADF nonyare kwerera egati ye emiremo yechibese chiri cheke gancha kya Angavu chibese chiri chibene toko ba empower mongina asengencho yamangana yobo bwasara bakaboke maybe bude bintu buna bitie majiro chegali ebintu bikebeke buna bono chi ba bibyo ko rosel wichipo hole mne chigo gara banyora mache yani it is purely centered for women in women empowerment. The word explains itself ya kwamba women wanya bangina babe empowered. Chiba sejitu meka samangana ya bangina. Naona abana bali kintakana abangana bali batayikonyara chiwido gali babwana tokonyeka kwetera chiba sejichanga. Ngaho is not CDF or ayekero monto. It is supposed to be it has a boundary ngayiwe ntokorake chiwe ntoko okolega chike. Yeah. Asugo segeta basuba abasae chibese chukurigirira nga county osara se orokongorwa gusicha temire gosira basae. Abasae bake basiri bake but talimono ande okoyunga monto to kala segete bakmara kete bakara segete babwate this and that. So mbara tiru abana baito bado mbabwate mbatakeire bae guchingura after all abangina abana aba asibuna wono ngabwe no abana aba nabaro no bali balirime youth na warabu no bali balirima so mbabwente kwa guchinguru chinene egere banyare gwetenene rekyara no chigasimna chiabeire Kenya na beta kere bae guchibese muna wono bose bachaka chi project gete egere chiba empower na baro bagendere no bugima lakini mbara kore rugasi erekorekana asengenjo stile ko ekerero nkero abana bakonyora rinde bakorera ngaki ngitwa cyandika ngakito bakora ngaki ngogotoye project igatokore because they are out here ki university bako graduate every day lakini wono empowerment asebare mbara baisande kenoloche abana aba youth namba yabe gere nene kubuano nyena abantu aba nene so again on that na tanga nyondirio kubwana ende serikali ne bwante kurigeri mono ngaki na kia parliament kurugeke ngabu yementu chibese kyangurira bale ngabese ni chinke ementu chibese egere chirambali abana aba ko bali chigasiga egere yani employment yaba created igega ko bakonya na kunyore gintu bakora mbakonya ko ba idle the same money na kuse funds na chibonete ko suguma kose ekokonya abantu buna bali abaraba gotu kegima okurigiria ase orugongo oruigarwa gusi abagatu rero kusabantu bali baganetio obokonyi buna bono bali pamenyete no bolema bali abagotu nigo mubaruri igoro mono inchiraki iyari gutuka gusinayo kwabeire umuwakilishi bwa basubati inchiraki uranyare kone kinga umubaro yore igoro mono kwanyarire kubakonya no nyake kiro mondo onyare kwikera abange tote umubaro monene bwa baganetio bokonyi. Yeah, because planning is very key here. We go plan yekere yento na kyo wento okore. Ekero ubagana n'ecyo chicha kwa uchinke orakikishe nga onye youths ekiabo tiamba ichinge ndwe styling ngamune yechinga na iga. Abaremavu tiamba mbeke mbitenge kiasike ndorenga echigurugwire nga ndase ko kwa seche abaremavu aba. Abangina ababa gotu ngakinko babeke base yawe ngakinko babeka kandu egere nyale bakoraki nyale kuba konya na barabu banyore amanga ebintu byabo because if I do that then I will be able to know na ile chikuru bwi komi ngaiga ababa bale mavu this 1 year na ababa youth na ile chikuru bwi komi maybe na abangina abata ikwenya na barabu ile chikuru bwi komi the next year then I will move to another. You will find that after 5 years a group ya konya kire gera benene ya bire nene you know
Yes, and toko so ase buna bona ase mangana yechisemi kiro kurigereria abarai mbagwateri bagarine ne koneke ngabana banyarire gusigetwa bose bati bali barabara ikorase rugongo rwa gusi ise nchiranire batemire gusira amangana yechisemi gose aliesi basirire ikiagera ngote nkonyorurenga nkonyora tore chiriboti nga batemire gukora imirimo gose bachire iskurugete banyare kwena nesegeto basegetira abana urochenga korengana no korora kwago vaikeire ekerengo kirikiganiri kusira masomo karango nkira ikarane kiagara chiwese chirende as I've actually said arianga ki chiwese chiwate binte binge nkuru wale chibasari yake murajona ngukwana ujeruse kyara chine tole ko mogari korora de bya korora ruwale chipasari yake lakini mwana rendo konyoranga olemewe amelemewa kyaga bwati pesa chisaine cyo koraki cyo ko ruwase chipasari chipaka chikoraki chisane lakini ese bali muna bana bali abana bali aba chiofan nini nkurute mali kurwake yake lakini ande chire chinke chitaisane. So you find that they as I've said earlier, the larger number you go tigala isiko asenye maybe chiwes yarenge chitarenge bakora kire stretched. Yeah. Ekero obari ase bunge nene ase ense ya Kenya ngonyorolinga abasubati abaiga mbagwate ribaga buna bono chikamati gose chikomiti au chirichire ime yebunge okorigirenga contributions chabo gose birengere bibanyarire koreta mbire baretire togeri kurwega se urugongo rwa gusito benga ekero umwakilisho ito obwa basubati ari se bunge na nyarite korete ngana yeneye gose nonye senators buna bari nominated orochenga ebirengere byabo byachangirire asoko gendereria nonye se ya Kenya yabu tindara birengera gose bya birengera bindi bya letu rubere tofauti nyoko soke buna bone miswada choko soke miswada hivi tindara abu tindara because in fact even arguments in parliament or contributions it got very minimal. Maybe that time we tell yes, no. That's when that ona area bantu bande bakora. Kini aba MP na rore note bongora ranko kwanale mugaka nani gisairo ko running ko contribute yari kabisa. No nye mugeni senator na ro yukura ngora contribute ari galia. But the rest tindaro kabisa. Abo nonye omo senator bana tukuri no county ya Kisii aba omo senator ngotema bale nende no kokubolyanga ekiro tukuri bana nominated senator Esther Okenyuri natema okosokia omuswada ochekone kinga abantu banyole civic education ngaki orochenga abantu banyale kusomibwa buna amachiko agokora do you think nga eyo na step area bado me please irorera omo senator omo chore Esther Okenyuri na nyara kwira omuswada obusibwe bunge obusibwe senate okunyara kuligirerenga abantu banyara konyora information naki eserikali egokora emirimo na koigonga kinonye lichiko ria Kenya rinse ya Kenya ligokora emirimo okagiretenga there is need abantu banyare gusemiwa ngaki no nyamachika agokora emirimo usikwa manyobo ene bwago buno mo Kenya. Yeah, it is in order, but I think we already have the constitution with us. Onye woda ite kumanya mangana yunga kia koba. I think na wako ile constitution kwa ranga ekeiga chapter 6 integrity neta keire iga. So whatever we have so many documents unless now maybe they want neringa abantu mbabwati information ye. Abantu momenti nonye katiba. Yeah, that's why I wanted to say that but now people who are supposed to go in, especially actually that is very true, especially rural areas. Abantu mama itibuati no kusoma kule na watu constitution bali gonya kusoma. Unless now watu are in another organization whereby people go into the interior to educate or to look for some organizations that can create awareness about this. Ekyo nabo kira abaseko bekia muswado yo na bora abaseko konye especially abantu aba batali informed imali.
Naboigo abasubati bari nonye chiavisi nekyo okorora relationship yabo n'abantu bono ntobwate onye no muwakilishi bwa basubati ntobwate omo governor oyore nere boss ye county ekero kurigirira nonye nchira bagokora emirimo nko kubwatira nabali abu no problem yo yatuka kihagera nabono governor MP senator nini they should come together as a the way we see it babana tago chamo bateba ninga kito kora mangananga munaya kyane county ne yabe yem uyo nabwate chingurwali unabwate gali gera gasi egendre lakini mangana yo kubwaterana tinaya rakiro munda akore gasi yayo abo no ntage to kwane ninki kegerete okonyoranga omo wakilishi baba subati ta empari go chamo no mu governor anene munekera obasoire abisi gusenga kietse campaign abakonyora bali bya kewekekera obasoire asebiro gebiga kiro muntu chaka gukora emirimo kivi yake. I think I kiro muntu rochi mune gabana to me that's now me umugabana mkoegwale a budget yae na a women rep gwale a budget yae. So I think aiga no bate go chabaigwa na ne kiagera ko munta te to kore bia uchiari no ya te to kora bia uchiari but in your sense e governor ye e karabo ari president ye county as women rep na kwante como consult na enda momento vinto bike kurwa to cho mo women ro ni ba kora ko mega siamo na ba kwente kwenda ali na enda munera momento vinto bike kurwa ko konya bangina ba abwene to kore gasi na warabo but now I think I cannot really divine out a problem when nene kogera abantu bago chamo ni really. But to me, I tend to imagine oyo senye wate ga chwa sia ya gari no oyo na wate cha tenga tiangole dubya na gaiga no ri tiangole dubya na but naturally it's supposed to be abantu bakole gasiamo egere a county egendere ni county ya Nyamira okorwa ngochoro wategera abantu background abantu okorwa sevinyoro ekero musubati omuske jerusha mumanye so kirenga nachi kubulikiro gokyo governor inki gosekorengana nabantu obari kwanyarire kwa bakoko interact nabo mbirengera riki ibasangire babwate n'abanyamira bueno aige barara kabiri mbari bagoteba nga etira jerusha kende mukino mbano twachandikire abantu bateba yaya te umungina nanyare egintu ko nawo doing a perception mangana nyari county nya saja basinyiro you see so awareness is supposed to be created ya kwamba umongino oyo nena bakolega zuno oya onde arakole no mwakoli buna arakole so igira arakabiri bali batanga imbia tuyatubwatise mongina mwenzetu ama tuyatubwatise tuyatubwatise akolegasi na bande bate yaya utakonyara mongina nanyara boli yani 50-50 ehugo ekero otogotikana nayo ntobwate bono nandingane gendete kuchanda abantu aigasi orukongoro gusi amangana yetisege chigenka gose una wakwana nga gender discrimination yubono teriko kuna omosubati bwe pakonyoranga mpaka abana bamura lero ngwetera abari amangana ya gender based violence libaga ali omosubati esokone kinga amangana yanyarire koera gose gokeiwa. Yeah, kiantanga mangana ya egento nkora ko boroge ko umunwa and in meetings. You know, somehow these fightings or conflicts chiko that gender discrimination maybe there's so many stresses here and there yiko bera abantu bagenda bachokora mangana ngamnaye etagete ngatutwale nona abantu gete baroro bari no employed bako even our counseling center in a county eko konya abantu pachi ba nyora amasomo ngakiba kwente komanya none chinka gosinga kiba mwente ko behave kare ya ikirenga kemuneye egere violence yegoche yaba experience in homes goseneke but iga sege tukera oro kelinga to kwana gari gender based violence sometimes in just come around and have meetings and seminars and all that amangana ya eraigo but implementation enyene teko atiki
teyo implementation ye bwenda gutwana ki okay nye twanyo de violence ye ndo bwenda gutwana policies or rules yibe ku aside in case of this umuntu yo gara so ko ruga usara so ko irugo sena chara usenkiano abe agara abantu barole ta basokora ki mbaba so bendera na mangana but we just talk it's verbal implementation terava implementation is supposed to be abantu bateki responsibility kubwatia mangana alinga violence njabetega ningo bono obwente koba kose okobo mustari obusia so ko implement abangina muna for example mongina omongina bintu bune bona I've seen rapes chinyinge chigo koleka bwengu mwana gete na chita ka raped mwana gete na itetualia ukweleta nawe te sodomize whatever but egente giyasiraigo toigusina matangazo mwabe kagaiga mundu tajiti kumyo kabwati alinga nkikyabeta ali so mwana uli mwana yasiraigo are you getting asiraigo bono tako kole ukende what I'm saying here egente kimmo una ora no courage muna yekara yabe umuntu nabwenta to koromno mo women rep ato kororo agenda checking umwana yo korere tuga nkikyabeire umuntu yo mokorere inkia step kyate aireirwe egere obwati to the end onyene de chikoti wa the bagend so that abantu batakoranga no egente genekebe ntubana tokendere to kunya gukora egereke but violence egere obono at its apex. Yes. Nonye ribaga kero kenda eno muibole ribaga rio muibole asugukora mangana bunaya bono kurati ko burai ikiagere ine ngana egenderete gucana abantu onye abarai kero kende bairanire magega buno muibole ingakia bwanete gutenena erinde kwende kinga onye omonto okorire gento buneke tigasa base example ocha ase bonsi bali babate birengere bunebi ose nonya bali babere bakora mangana bunaya babe kubiara. There is a problem again as a man Bible. I have seen I saw a case whereby umongina umwana oyo wasire okoli ligo salive okoli amana mabe lika wanjira no gwero mwana ogose na akonywe omenya gutenna iguru ngaki mwana one tale bakoruga kanga gakoreruga danta gakora gentekyo okana kabisa kata na mwana oyo tagora ki ta nama ito mwana oyo tagora ki tagora. So actually mmo iboli ntubwene tana ntuwanchira linga na ligoso gari achire twalitegerera nga linga niri na kimuna liachaiga na maene lire umwana oyo oba aligerwe a punishment osa atebiwu ngakia wente go gokora osa anchira nwa kiteto mo punishment ire naiga tabase kwirura linga na ngamnere lakini abayiboli kwanya into komenta echumbi yokogera mwana uri ogendera n'ibintu ebi tago change. Nande ase ense mubono bunayo koboria oborai nchira kiranyare gotenena kwene kinga kwale miri abantu ose kwa batebiringa ebintu ogoche kubakorera nebingao gutatige biga babere bakorora ikegera kero murai kiragwa kabusene campaign ngurwale chira cyawe ngakitira tikobe tofauti kusinjira kiyogote y'abantu nigo kire amarora abo nigare tofauti ochase abamenyi banyamira nyina bakobe tofauti ekiyagara one ebigasiane ninkore with transparency ekiyagera in most cases inkororandinga naona mangana yanga public participation in doing issues tayo egente yokorunga na njengole terema ninjengole ko you see you supposed to invite abantu ali naki abagina abanchumu kansensa iganga twairwe beseyega intagete to cyake ko banga na kitoko nyore ebintu bigwene demonyore inyunki moroche kiraba fine moroche mututa dokole cyabo mututa cyake koleta wosene biasa mututa komenta public participation wosento ntobwate ebintu bituta dokora moroche mbieto abangire you know they participate fully on maybe on the agendas we have banchira denge ikimwa bangete igo mbiyekere ekyo yaya tokorerega kwanza. Are you getting? So that togende amo kero muntu no openness tali ke ngo koleta rio kan ayebwate yenteke ayire yenteke na koleta erereso na koleta gento gete without to tama tinga chiwase chibono kwandetera nakibo ngaikwa uzina kichire ngachiare I'll be open and transparent and I will very much
advocate for public participation in whatever I'll be doing. Yeah, that is one. Yes. 2, I think the women in Nyamira County, for example, that's where I come from. Because we have 20 wards. Ward age 20, we could serve chance equally. So if you don't sit down and plan and saying, "Anya denche, my one quite here, my comic kere ward," so that kere ward you experience the goodness of this engulf thing. Yeah, 20 ward 20 ward kere ward yenga yento kere kya koraki kya nyora. Anya nechi mangana yechi school fees yechi oyo konya bana chi orphan and all this. I should come to the open and show everyone this is. But now chi orphan get the chia koniru, but you don't know who and who and who. The other abantu was like equity. Equity okora ba ko letanga. Abanda mali bako adas bako ba what was sponsored. By karanza in a meeting, baleta jegi ga ikro monto ba guga ikro monto ronga mano lio ko legi o chire school. But again te kiaba bono ko nyanga. Ba ira abantu la kintu matinga ni mo etulende. Are you getting? But I think I want to make a difference. I say, are you negative? Yariorati okorera. Nende to kurigiria ekiro kuborianga kirokende abantu ngo gubare ko se abantu ngo gubara bokonye kwanyoranga timomanye timbara bairo bokonye. Konerango nainde amangana publicity. Abara imbare twabere tokorora nonya se mitano kurigire gwateba omurayo no muya. Lakini kugo chikotegerera nonya abantu nonya kurwari asakuro kwanya abantu mbabwati nonya abari mbamariti nonya merime ngai yarenge okorekana. Mangana yaiga yokonya korori chibicha nonya mitano ekero abantu bakwana no bokonye. Nenjerere ndongi. Okay. Mbuye se njoda gete abantu bamenyanga wa but one nchire ko romonto ako sa o maito bona abantu bari ignorant kabisa o monto akolete 3 years ago to jibi chana bwate na ndo 2022 na ndo choyere to be kanga manko runalenge ebintaralia asegete but ibinto mbire mna njengo takano ko ranga tinta geti if I'm given the opportunity tinta geti nya gutangaza iyo ndubuna bono bad sesa abana abaiseke aina ajanya utangaza ndaba tigandwe bantu bansi umate oru jenu ni oru kase kila muntu no umuntu linkurware bi ebintebe tiri lasi manje ntangaza nga maga na iroye ebadi ekise mwana bati ekyo cyene ba publicity ngitingo takawutangaza lakini nindwe na ebintu binde nabo koru lakini amini publicity senja publicity nabo koleta abantu bonse barenga ketangi jaletwa yalete school really. That is okay. But these other things, you became an hour at any day, sitting here, give me, thing what I got Yangutangaza, was sitting to Jingambu Yagutangaza. Yeah. Even though I was there among yo, Agucha Akuna, Chingorosana, the Watabuna, Vanto Parifamate and Oberema, Quanaranga, Omorai, Kerokendo, or Golden on a wheelchair, Ogenda, Waka, Omonto, Wate, Omonchano, Yoga. Makobeka ase emitandao kwa genda ase family rentaka kigima kwa baka chibicha kwa beka mitandao kirokenda abantu bari nabara itabe bicherie bekwe utatigango mochandire gusitari gusiboka uroje engana bunegero ngakira busa kurigereri kwekero uraso asikiro gukyuburai gusekeraye ore buna no murai ando sia sore ngakia mangana yegaranya ari kurigereri go keko banga no bokonyi onye ne chibicha chigwaku cha kuchibicha chitari koro kichibicha chimbichi abantu kuchisko na kignata bange bintombire there are certain things ebintombire tubwenda ko kobeka mutanda ne bintombire to kobeka wari muno muntu yoruhare toroche ka kine abaku igbo ko na kororeka na kirase nga na mwete kirugiki nga na mwete nga na kolete ta gutaka kuna unless we come nyene atebe nga ke bichana ndimo beke umutanda but it's not even good kunya gukoraki kuna kubika iko ko affect umuntu nonye ne isia yaye ge sareka kyagera hono ga kindo nonyo ngete nkiri nandi ga chete ko ntangaza na nje no ninje ne yakaba nga ninje bono
tingo taka muntu angege ankonye ge tana nchiwo koraki kere na ndi ndwale tana nda chunya go untanga unless you want for purposes of maybe go sinjo esto go changa yori ante na kipe kayo mutanda ega to kutoka pakoro muchanga lakini otherwise terikoba bia especially kare bintebire bitarie bia bona bona borwaire nini ebintu buna kibadi cyabaiseke nini mche nkoro asenje wonkoro ngakanga karuga nyasaye nama etubiye ko manyene abantu bonsi mbarore ngamwe nina amaino nato support tiesa mangana biama na basubati bali barabarai gose ba temire ko kaigoro asense mo bune ya siasa konyoranga ngorwale kubali tsegi sana iratuka kwaringi umurayo musubati kwanyoranga nonyekero kugenda gukwana no nyabantu mbali ko gotegerera kwa magena injira kiora nyare ko withstand such discrimination gose amangana buna yo awakwa korwa sema abarai bande asisiasa wiko tuare maso utenese mangana ya siasa ikia siasa anything na boge gotewa itayo asa ni opponent ya ata tutumeka me aba muraba ke egere agusariri iyo wiko o manyo on the onset ngaki abintu bune bimbiro hororo so that ekara ke gocha ngego wa affect because kero mo bona siasa nditayo utara etere bintu bune aitoramwe aito obekerero mangana tayo aito mutu orusi obekerero ese monto ndolo kole bintu bitabwenerete so these ones we go be prepared for them and omanyanga siasa is a dirty game so ekero mente igo ekero mundago kwana gento munikeriyo already kwabekere thick skin anomo abande abaraya bange baguchi bagosera kwanyaranga kirago tema correspond oiranirie century tali ya maskani igega nga yabantu baguchi gosenga yabarai bakoika baira morals kira samangana mna ono maitese nyenjo ya siasa is a dirty game abantu banalirebo ngabona arao kwana kerenzi bunata gite lakini boronge abantu abanene morals chiro chintu bwana to maintain egera abana nonya abana bakuru maiga bakoleki bakole kwende bachukuwa chimbaratere gicheito but control emotions also nagento kebwente ko basomo wabana siasa but yokoranga maybe we bagwetra under a lot of pressure pako monto we bangata na bwente kugache morals igete bora no parliament abantu bakurwana wakuminga abantu bali abanene na kibono bakoraki baruana so I think maybe they are under a lot of pressure ekogoro monto nyoranga okoreki we nyori in that state but also controlling emotionally we control nero keto uchaga ko kwani binte biba somano no kwan so we display it tianta ngaba abaraiba utoatenga abana siasa yendo naba sabe kene jiro na siasa omwabande tonyale kuchaga kumanya we controlling akito baraki ngakito ko kwana na nese public abantu mbakoraki mbako kuminga ine omuntu ne twatu metali abwa maskani na ande mangana kia ya gwatu kurwa somonwa because it's like something that has been there imeendelea tu hivyo but they should also be maybe talked to egera mamanya kia abayibuli mbarali abana mbarali bakwana mangana amaya yeah Buya bono sana umwanjo murigereria niko turagende ase omutimo komoke elinde tokoirana tunyare kurigereria naki tibaga ria bara yabasubati anene mono akoreta nonye oboamo ase orogongo rwa gusinko kobori kugendera gutigara emeaga tembe television abego kugendera onye kobwate ribori gosanga kerengererio chinse mochiri cha Facebook tunyare muna Getembe TV na chinse mochiri cha YouTube Getembe TV and FM ase bono tobasaguska kwirana turi na ndamangi Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya Getembe Television ekionga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna.
sijawahi kuona mwanamke ana roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi 8 yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo cha kibirigo kuse Mark Ovales Skymax Supermarket imeyumuchulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Geosol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchuo Songo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emerega gose nuganeti emerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yemanyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emerega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emerega yonsi boigo nkorosia bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase bintu abuna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Buffer Tents, the home of quality. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho enjere yirurete ebine biyanda mama ke buntuma engombe ye nigo okochikwa letika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo ko no namba lioko yoko siye kenyambi iga right direct mogondo ko very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba. Enokem Agrobet ego tiri na keregento ke korukio bole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Hizi town chogo esikati ki aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amaguta zeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibe ng'ombe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au
na bwigo nechi kala au babwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwa gukore nkonda bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater na bwigo nechechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkonda bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkonda bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonda bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwate umurulio ulipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo mucyo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitaye lya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyigo chire chechi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyo mucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, scribble studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo
ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kozi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke liga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumuchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamura baje kuya mandege uzitosomya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria biyamana sana soko kendra koba mwananchi ime yomoroberio na wanojeria Kerubo mamake Regan kurwa ayubiosi kibyanya ribo Frederick Ogemba gotebanga good morning na inde twara tukurigia na yeboigo Otiso Murata omosori bwegesusu Irene Ikemundo Lilian Wadino, Teresa Kemuntona Inde, alafu Eric Osoro, Surambaya Rosafi na Otiso Omorata. Wakotea nobale ime yo morovirio na boigo. Ona bogo swabwa comment section tinse mecho cha Facebook. Onyare kusanga ekerengerere kiago na boigo. Onyare kubekereta yao na boigo bali kwariganiria se umoroviririga kwetwani ya Getembe. Na ekirongoira na iga ase studio na yare omogeni omwashimi wa Annette.
Ntugendere tukurigereria amang'ana y'oburai bo basubati anene mono kuraiga ase orubungo rwa Gusii. Mheshimiwa, ekero abantu abange banyare oso ase ebirobo konyorore bona amang'ana y'owanchereria asoire konyorore umweshimiwa osebunaye wasoire kirogo kwagenda gwachikora konya abantu buna bono wate bokurukemera kwaragenda kwararigereria abantu obaseino amang'ana yega abantu abange babeire bago complain kose bakubikeriogi igoro yenganeye nekiranyare kokeigwa se orubungo rwa Gusii. Ayonera bepa umuntu bunale because one twaligere twanyorire nga umuntu karajoriru abwenta ko umuntu bw'abantu bonse we county UNC ndimo. For example, kwana kanyoro umuntu ryo chorwa ochukorige kugisoboka I have an example ya seito bone sen kunduete just because na ruete galia for sure umuntu na Jerusalem tara koraga si buya o seita we se jorindo toro. But properly egewena takabanga umuntu kukwanyu egwe korego whether ubanta abamba gwakete chikura usemba gwakete abantu abonsi nabaho ikiara bono kwabwire ikira competition ni kawaida kwabwire na bono utakeiro tumekere abantu bonsi kero muntu egunganki emining yekoroge kwa bwate tadi wo discriminating abana abaria mbanga bakerete gosenaned bono alitini ko chiororo abagabe baitomba bwenelete baligerie nganeyo ba balancing in performing their duties as abananchi bali babachorete ba balance egere abananchi baigubya wekerogeke. Mwiga mono sana nande tokurigire bono ekira barai bagende tukurangeria obumo bomo Gusii korwa se orubungo rwa Gusii ai no itabiranete nengane nande naseki yonda dota umuske Matiang'i no musiko kolegasi kiro muntu amete orobwera se iri tabye ko manyene Kenya ngima. When he was the minister ya interior na hata education egasi akole toro na kiro mu Kenya na ba yanchitenge gasi ye ningia bwana yekerenga na batageire atoke akororo o mu Kenya mugima egasi na nchigo nganchiranete 100% na ende nganete interview mu Gusii omugima nga intwe buna abanyene egoreye bono ntubwene tubwatera ntochamo ntonyanga no muntu oyo muchiro chisikonga anane muchiye ko ligo muntu ori chisiko egara bali baisiko bago tubwatesia barorenga abantu aba bali kubwatesiwa bali serious nande banji to mwana obo agende achokore gasi ekiara kurusika ari na togotegere stogotara nabo abantu banchete onye banchete intuni tuwantu tatubwene tubwene tochamo mono tobaro kinga oyo mwana oyo tubwate nabago kore gasi ke already na korete gasi na nembaro chinga nga gasi inja koregete kubwa mono anko tebya abana baita bake batara bwate bibande bagende babwate bibande kero 17 years ayibona waikire 18 yoko ando bwate ke bande 18 years mwako yo nabo ko no nyinyi wete kingoteba moga ne mubwate bibande ege tubwate tonyora chinguru chinyinge tokoreki tonyore egenteke kere bosigoita lakini umweshimiwa ekira bono aba Gusii abange bagendete kusabara ya abange bagendete gotebanga no morembe baganetie do you think ukurangirio koiga gusesegete yiga nere genuine kurugo sengo sokere kurwa sichingoro cha bana siasa baiga bakurangirio morembe omarembe ase Gusii na botakere on a serious note ikero marembo ne wagere ndi guchinga kiechiga yo kurangere gwese ngenjo egere to chamo to kolega se bono tubwate endito yo koromo musike Matiang'i onyore kerogeke egera korera bakenye gasi ikera for sure musike Matiang'i is a performer and everybody knows that. So only abantu bono into abagusi into turasali. So ubotande twatubere into bwati obomo bwa buraba. Lakini bono ile senge njina ito chiwa kolega si webwenere utalita ngani kabisa tutwara obomo.
because even ebu kungo tebenge eso aba mubure nyasaye no akobeko gususinika so yente getangani kabisa ase nonye kene kiarenge kera turachamo togo chamo tubwate ngoli kabisa tumuse gocha sitole twensi igona sekero montare na including ane nyakerario omo sige matiangi na isaine o president kiare gasi akore na isaine mheshimiwa what if almost Fred Matiang'i onyare gusange kerengererie kenga igoba gusimba gochamo gose yare gutuka tarenge gose tarenge ucha kuboria kiroge kiga bagusimba kunyara gochamo gose kunyara kurangiria omorembe esto ike bantu ari realize ringa ki omorembe ne gento ke kiasekere e community era kama kurwana iga ebintu ebinge bigosira kujinse none kala bantu bale mesa bako bage bintu inyumo yese genjo mubati omorembe gose mugwate gituma gotebania mwana into togenda ari SMS eria totebenge ntumuna umugusi etwata geteiga naiga are you getting so nonye matia moske matia nyare ko bataborie ke rogieke egento gekoro komorembe ngetakeire ese umugusi omugima obwanchani kuruguru paka maate county ya Nyamire county ya Busongo tobwata namo none abantu bali bali skali bakora abantu balia ngamo bali muntu gali yago chesere so in short nonye tutale ko liye kroge ke to ko libono kyo president obamo ntobota kitemono igonga nanchengo sabanga kamora nche so mutarenge tiango to chamo totebererani toba egekundi ekemo muno mugusi yeah lakini gotewa maine kirokorigeria nga bado abarai mbare bagendete kumusanana gose mbare bono batari kokore batanyale gukore mirimamo naki barachi kubwaterana kwene kinga mugusi mukirire igoro onye kuruinyomboka omorembe turaba gukubwatana bagukwana somono lakini kegwikase ground kwanyoranga bara yawega mbari kumera I don't want to ende gotabeka we to attack them mapema eto wenda kuiga abari ori no oria nona abantu kobwata nyomba okoranga oyo bahitane no yasengenje igenteke umuntu nabwanda acheime mtu wende tutwara abantu gete babucha ime batu baikaransia abantu abanga baminto tiga amangana amuno kurwanira iga tiga toya tige koja kora iga onye no bogambi utagete ose no bogaba no gatagete tigango to tige ochoko banyolenga kigete gose tigango yabo tigero baywana ni abantu aba bachama egero obukwendo obo botokolera boche ekyara bano batachitiamo nonyene gato churwane sengane yanene ono nguchiwatare ko chiwale goto embarasi nani ngocheko babusa because wono ngantu tagete none kuleyemo esiri gukisika segenji yamangana yesegi gosa mangana ya atabwenereti twensi pia tubati kuganyo konene ngawa minto since independence paka 1990 since 1963 paka leo 2025 mugusi tanya goika asekero mneke lakini lero une niyo sarire sekenye ngima niyo sarire rire igerire nga umugusi bana tiagareki tigagambe onye ikerego bintu bisini bye kisegi chinsini ni chirigereriwe chirimiwe egera tokole gasiengia lakini soko tabanga omugusitanya wikekero gobuneke kiro kurigeria matuka magega omoske eyorare Simeon Nyachae natemete kubore bo ekero ekenene ase ense ya Kenya korendenga abakusimba temete naro gocha amwenga kiyo timanyanga ekeroroche abantu bonsi bakurangeria omorembe gose bagotebanga ngosegeta bare njiraki murateme kwenekenga ayega bagukwana pachiko yakorera ekeregwe kamatuka wana esto ikire kiagara asomonto korra burongega oroche ngakiese gosuka none na bako akobeka Kenya mbele arabeka amatakwa emaega ekero kubeka Kenya mbele ama obeka amangana au maega igora akonya amangana ya bwenere enga kirinya cyabo leti nyachae ma etara jetumi muna nandigereti nyachae nonyo ko bori tabwate nguru chinse machonsi naende lidia bantu bamusi konya to bimbitara amanya meaning yegenteke because abande bakolete bintu byabo machas we had monte candidate ya ito bakolete bakole bintu byenga but rero iganturoje nga omumuro yo ito Honorable Fred Matiang'i I stay in Nairobi sometimes
nini wete n'abantu bagona kugamba mutani ochi matiangi na isaine ebine birengere byawe igoroje matiangi na isaine tuachandekire oroje onye matiangi nya abantu bali basikari bakwani nga matiangi honorable matiangi na isaine which means umusi na isaine rero taibo so intubona twaigure ng'abantu balingo tubwati sibale etogo tugutonsi pito bwate kwanza tobekense torari genteke kiagara mumaite nkike minete otware genteke exe community so nchena wa biri asa abantu bali bakubwate kisegi barabeka kando mbinte bibyabo turakora ubwanchani obobweite utobe tubwata n'umwe mu gusiamo egere turwane segi yiri mutu usebusi bweito yokonyora ekeruge ose twakia abantu baita abakenya nga omwana omumura twasokiria honorable Matiang'i n'omumura orasoke akonye ebirero by'abakenya abagima kera Kenya igerero yotokorera kona B tukona A na bagosoka akonya abantu kia narogetie nga narekebebo okolegasi amen kerengereri kiago mweshimiwa nande ekero tukurigereria gose tukwirana ase county iri okurwa county ya Nyamira bono ntorocho umo governor otemire bochakia gose na chagete umuroberi bwo kuremwa wechipara ase county yo kero kurigereria amagendere me county ya Nyamira ngakiora yare gukwanda nata amagendere ase county ya Nyamira nsare ekiara bakarero no nyine chimo market mbiri bitagwate no ne chitaya chuka bakalero chinse monchire none ebipare ebike bigokonya mwana ncho soke none chayo chapara bwango bipare bimbia na korosi we bichande gite none mbure gutwa bano byabe na mauru mu maroro ono usinyunga inki kiabete kiagara chibese nchiro chibone tokore mes ekere tokorigera nonye ko kubwatekana na mangana ari gose tokora buna serikali ya county egokora ngotemere kubwatoka ibintu buna chibese chichitaya chichiro chinyinge cha bere chikorigererwa agambo kiagara chichiro njire chinyinge chire seito chitarara chitaya chitabati chitaya roro ose any other places chichiro chitabati chitaya chichiro chipara uboparo ubontu bako ke county ento kurigereria mutakora iri hasi amuntu akorigie ncherenko ujike muchi umuntu but serikali county tencha gete machipara nchigenda gete koremo maybe ntorara maybe they have started kurwa saa tambe tutarara lakini these other parts ntorara mangana yo karo lakini yo MCA naro kangana bwente ko kinga edari nero ro ko kinga very soon chipara chitongo koraki kemera ward tebwati para bi membri bironge nyami manga the same and those other awards inta mention wono chipare chisare gete mbura na ya tuto mate tingo tanga mbara kolete gas but there should be maintenance neta ke irenya onye kwale metega iga na kiara nkwa begete moram nkwa begete tamak we obviously moram eri mbure kere ya tule ige kwarwa ya erapi so it means maintenance neta kurukumaga chibo paro botwaro sete mbiyabori so that na ende boirore rwaro siwe kara abantu banyore njere bakora bagoike amasawa abo ese juwena to goikere lakini umheshimiwa nkorenki nkonyorete iri ukori koro kenga mbunge kiyari gutaka kuri mwachipara goika ereri yari guchigokorerwa igo onye nchire ikero asamatukare lakini ese jeito na tuaro ntino chinga ya chakre mebi gendo kereke kabwatete etara ikawoja ense chinse mochinde maybe it is taking too long ntigendrete no too long no moroberio chaka angechi wikisa to chiko erabono nende no gendrete tindi kurase county ya Nyamira korende korengana nonye chiripoti chiritwanyore nonye aba onchoreria mbagendrete kunya gutingira ndorakirora ekyo lakini let us wait and see if it's going to work yeah mbia mono sana ingana yawo ndochinga asengencho oyebiro nande twabere to gusanga amange nande inki kende keriuga nete gukwanira abantu banyamira kero kendo gane te gusanga injenda gotebanga
abantu b'Abanyamira mbia mono asengencho ase miaka nabere nkobori chikura mwabere mugotenera na inche asengencho yokonchora lakini rende ngakikonya teraika lakini bono igando chenga engakia ikire kiagero mongina cherusha bono o tebire ngano bugaba naguche which means ekero ke bono kia tigere vacant ekiwe anene yakerario obaigwa abwene tego chanere wetera yechinguru cheno ko mwako nga chinguru cheno sogonchora na inchente ko basomo na cherusha ikeretie na inche bakore go chimutwe mororenga na ki ngasiane na kiraro lekane igonga ngo sabanga kamura ancha mwaka 2027 nyasaye kara to ikiororo ande nyakirario obaigwa kurukemera no ali bado asengenjo yo kurwanire kiroge kyabangina Enyamira County na ende nko bashwanga mosako ntoma guchiaria amaene oikamorole ama genderero amanene especially sekeroge kyabangina nima itanga abangina muchake kogoka ngakiye kera mwatumira mongino yo ekianyuma etenimbwate ekewa yo kolegasi iyo muranto me guchokora mweshimiwa no bwate ekewa narari ari watemire gukora kiro kende na bukurigere gwate banga nara ikiraniri bibere bitatu igokero ndaso ekiro gike na bonkonyara chi project nchirana kulingana no konya kwana ko ke kumuna nkonyara nchibweka personally nara konyira bangina especially nimbwate bekombega kemera kya bangina abangina bamenyete no burire bwa HIV na bachakite project yo chinswe alikemera so ngagetenga ebintu ebunebyo mbikonyekera banyore nkira bakonye bagusaba bagokore biasara nande banyore indagira bakori abangina mbare abachi widows naende kuchalia manga muino ese mbwate project yo kubagurire birogo nechiema egiri kuba empower egere banyore enjinginjo bakwe konya muna ababuraka so ebirogo twagurire birogo twaikiri almost 150 and ntugandrete target eto iki 300 so ngona kwenda tole ngona kugura tole egere na baro banyore nkira bakubekire bitoki byabo abana mbarengo somi school mbali esenko nyara bakke bali senko nyara na kusupport bali bakke ake esenko nyara so in short no ne chikanisa ngo chitori twabeko koboka sama emichango na mangana nda mange ayeto kunyara ake kya turo chiro ntorabe mpago aduya yoto kora ake ase okunyara igonga tiga ntebe nga igonta gete chinguru egere nyare kuigura chimba wachiane cyo konya asenye county ya Nyambira ekero bonere lingana li mwamu gusi engimanga no koleta umurembe kusoko nekyo umurembe egati yabarai nabo igomo gusi enchera kiaye watemire kobeka abantu amugoseko kwanekyo umurembe no nyene gochia se abarai bande ose asabantu bao ya umurembe no linga somehow ekero mo abantu bakurwana bari bakatwara naye nakibara mwarwana iga kwara kwana no kwara take your time go kwana barunga aiga no imwa kora rende mwari go kora iga although sometimes they walk one and they have a futile yani ba ko lakini rende go take to initiative ko tabanga mwari kora ba mintu mwari ko to umurembe iga useno and development iga ko kora ki ko yandra yali ko tubato teri bako baikeri nabona into ko nyara tole ko negotiate ko leto umurembe yes mbia mono sana onde oranyare gukwanira kuse your parting shot senginjo ongokora tore wono so evento na kwana abantu goteba iguru y'abantu banyamira na gusibu na sa parting shot just omo gusibu ochomo manyagitinge yeito kamoranje nto base ko koteria engakine yeito doteria omwana oyo tubwate obwechinguru mugaka Bredi Matiangi please mo basa koteria tubwatera nego egere tubunyore yenteke kyano eno kino na mangana yabanyo baitu basomire bachire lakini rende chinguru ntoranyora kamoranje tia tubwatera na ega mebintu cha konyora chinguru kubasabo tiganya sawa sesenie pakenga kiende naende naende ntaite ko okorera iga otebie family yane na umwakone uguru kendo sando asante kiagara na nganchirite
kosoka isiko muno mongina ndiye chikura ngomakira ngambia muno tenya sama seseni ekiagera naro ya bange yakwanga ko abantu abangina babo bagosoka igo ngomake ngumure ngambia muno sengi nchanchite ngakenda yeriyo onyo konyora otumikira abanyamire buno tagete nabana bane nabaro banchira tenya saba seseni asengi njiyo konge support yeyo. Thank you and God bless you. Mbia mwana sana huyino mheshimiwa Anet Nyakirali ubaiga kurase kaunti ya Nyamira uyo okuboria ekose otemire kuboria kirokire kyobo kyo umwakilishi wa basubati ase kaunti eyo nande nare neganga osena uragenti ganga yokogendera kuria ekeroge kyomwancho morigereria kukwakira mbia mwana sana sokogendera kuba omwegeno ime yemiroberio ya Getembe television abataneri vegetasini kiga na boigo bonsi bari banyara kone kinga ayayikiranire bona vila Kariri nere Eric Abuga Lucas Mugaka na boigo Wilfred Matundra bonsi na bairanire mbuya mono na boigo bonsi bari babere ime yomoroberio bona bono ndoje aiga Jelia Kerubo agotebanga noare ime yomoroberia Voke Mbappe Bosi Nyas na boigo Kalen Mayoyo na an Purity Ero na boigo Felistas Muruka ambia mona sana soko gendera koba 90 na boigo gosanga 90 ase omoroberega na boigo bonsi bari banyarira koba ime yo moroberyo na koiranire ambia mona ase enjera yaben erietaria ne Matilda boigo bika ritkoria ankyo yeso oyo Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Ngina baba sibia nyabo kenyantari nigo abore tukurwari twire juma chinsa 10 asensemo ya Nyangoso bunyansiaga imeye county ya Kisii igaborete maga yokwenda asibirero ase ensebeyo onde uramorore ake ase namba 0721252209 ose akorobote asigeta seni kyabanyanyimbo kendi yonsi kerange na sare nigakorwa korwa sekenyero kya lya bigutu sensemo ya Masimba. Getembe Television ekionga Kiamamogusi.